¿Cómo puede un volcán inactivo, silencioso durante más de 2 siglos, dictar el clima y el paisaje de todo un estado? Con más de 3.400 metros de altura, el Monte Hood es el pico más alto de Oregón. Sus glaciares y nieves perpetuas alimentan valles enteros. La respuesta a su poder comienza en esta cumbre helada y desciende hasta moldear cada río, bosque y costa del territorio. Más al sur, una catástrofe geológica dejó una cicatriz perfecta. Hace miles de años, el colapso del volcán Mazama creó el lago del cráter. Con casi 600 metros de profundidad, es el lago más profundo de Estados Unidos. Alimentado únicamente por la lluvia y la nieve, sus aguas azules rodean la isla Wizard, un cono de ceniza que asoma como un recuerdo de su violento pasado. El agua también moldea la vida urbana. Portland es la ciudad más grande del estado. Sus rascacielos y edificios históricos de ladrillo se levantan junto a las orillas del río Willamette. Al caer la noche, los letreros luminosos y las calles iluminadas revelan el pulso constante de esta metrópolis. El río Willamette divide físicamente la ciudad, pero una red de múltiples puentes de acero conecta los distintos barrios. Estas estructuras metálicas facilitan el transporte diario y unen las zonas residenciales con las áreas industriales y los terminales de carga. En el interior del estado, el distrito Old Mill and Bend funciona como un centro de actividad diaria. Durante los meses de verano, los residentes aprovechan el caudal del río Deschutes para navegar y flotar en sus aguas tranquilas, bajo la sombra de los pinos. Más al sur, la ciudad de Medford se asienta entre valles sumamente fértiles. La región es conocida por su extensa agricultura, donde las granjas y los amplios viñedos se alinean en las laderas de las colinas. Con la llegada del otoño, los árboles cambian de color, marcando el inicio de la temporada de cosecha. Estas tierras cultivables sostienen la economía local y rodean los tranquilos suburbios residenciales.
Lejos de los campos agrícolas, el río Rogue esculpe profundos desfiladeros en la roca volcánica. En el desfiladero de Takelma, la fuerza constante del agua moldea el paisaje sin descanso, abriéndose paso entre paredes de piedra y densos bosques de coníferas. El terreno accidentado crea miradores insólitos. Formaciones rocosas únicas enmarcan los embalses del sur, como el lago Lost Creek. La erosión natural ha perforado la piedra, creando ventanas exactas que ofrecen vistas directas hacia las aguas mansas y los bosques que las rodean. Extensos bosques nacionales protegen estos ecosistemas. Los ríos serpentean a través de valles vírgenes, manteniendo la humedad necesaria para la flora y fauna local. Bajo el grueso dosel forestal, el río Mackenzie destaca por el flujo de sus aguas frías y cristalinas. Senderos de tierra serpentean bajo la sombra de árboles centenarios y helechos gigantes. Los caminantes avanzan sobre troncos caídos y rocas cubiertas de musgo, mientras los rayos del sol logran filtrarse entre las ramas, iluminando el suelo húmedo. La lluvia y la humedad constante mantienen estos valles de un verde intenso durante todo el año. El Parque Estatal Silver Falls es un tesoro natural, donde los arroyos descienden por las laderas montañosas, cruzando frondosos bosques de pinos antes de precipitarse al vacío. South Falls es una de las cascadas más visitadas del estado. El agua cae desde más de 50 metros de altura, golpeando las rocas de la base y levantando una niebla perpetua que alimenta el musgo de los acantilados. El clima dicta el comportamiento del agua. En el centro del estado, la cascada Tumalo se transforma drásticamente con la llegada del invierno. Las bajas temperaturas congelan partes de la caída y el hielo crea esculturas naturales alrededor del flujo de agua. Los árboles de hoja perenne soportan el peso de la nieve, rodeando el cañón helado. Más abajo, pequeños saltos de agua oxigenan los ríos centrales. El agua fluye con calma sobre escalones de piedra volcánica cubiertos de vegetación. Esa misma agua eventualmente encuentra su camino hacia el Océano Pacífico. En la playa de Cannon Beach, la enorme formación rocosa Haystack Rock domina la costa. Esta estructura de basalto resiste el embate continuo de las olas y sirve como refugio para diversas especies de aves marinas. El mar ha esculpido la geografía de la costa occidental a lo largo de los siglos. Cerca de la playa McPhillips, la fuerza del océano ha perforado las paredes de piedra,
formando profundas cuevas marinas y arcos naturales que enfrentan las mareas diarias. La arena esconde restos de ecosistemas antiguos. En Neskowin, el bosque fantasma revela tocones de árboles milenarios que alguna vez crecieron en tierra firme. A pocos metros, la formación conocida como Proposal Rock observa el choque del mar contra esta costa en constante cambio. En el interior costero, los estuarios son vitales para la vida silvestre local. Los ríos serpentean por campos verdes antes de mezclarse con el mar. Los acantilados escarpados dominan el paisaje. Múltiples miradores a lo largo de la costa ofrecen vistas inigualables del océano chocando contra las rocas. Para navegar estas aguas peligrosas, la ingeniería humana intervino en el paisaje. Grandes puentes de acero cruzan las bahías, mientras que el faro de Yaquina Head guía a los navegantes desde finales del siglo XIX. Construido sobre un promontorio rocoso expuesto a los vientos, es el faro más alto de la costa de Oregón, emitiendo su luz sobre el Pacífico. Las estructuras humanas también benefician a la fauna local. Los muelles de madera en la bahía de Newport se han convertido en un refugio seguro para decenas de leones marinos. Estos pesados mamíferos descansan bajo el sol, a pocos metros de los barcos pesqueros, formando ruidosas colonias que ahora son parte integral de la vida diaria en el puerto. Más allá de los puertos, la costa esconde innumerables cuevas accesibles casi exclusivamente por mar, excavadas en las bases de promontorios cubiertos de vegetación. A lo largo de la autopista costera, comunidades tranquilas se asientan frente al agua. El pueblo de Yachats, conocido como la gema de la costa de Oregón, es un lugar donde las laderas boscosas descienden hasta encontrarse directamente con el oleaje del Pacífico. En esta misma zona costera, la geología provoca ilusiones ópticas. El pozo de Thor parece tragar el océano sin fin. En realidad, es un sumidero natural de basalto, impulsado por la fuerza de las mareas, que se llena y vacía violentamente con cada ola que impacta. Desde aquella cumbre volcánica helada hasta estos acantilados escarpados en el sur, Oregón demuestra ser una tierra forjada sin descanso por el agua y la piedra.